warange Masakoit bang' del jony kendo seche moko juma nyopek koro to nyaka wayud ni kaka inyalo rwafuoni magi kokalo weche mowuok e dho ji mopogore opogore makelo mor. Masakoit mar juma mawachoko ma bende diwe gi chuny mamor. Walter Nyambaga ntiere kod mago Masakoit. Bas, koro wachako kod Mayo Moroka Magele. Merwa, wach Kiswahili. Kiswahili tatini kata Kisunga tini to dholuo chwado ya kotosa. Bas, wachwa kata dholuo. Agagi. Nyinginga. Mimi na hiyo Teresa Kinyu Tieno. Kamano. Naishi hapa Kubuya. To in kod shida mane? Shida ya mvua. Mvua ikaonyesha sisi wanaenda kuishi shule. Sisi wanaenda kuishi shule. Iwacha ng'o? Kech shule mawinjo. Na wanawake wanabuona kwa nyuma wanalala kwa nyuma na wanawake wanaenda kulala shule. Kwa nini? Wanawake otimang'o. Na wanawake wanabuona kwa nyuma wanalala kwa nyuma na wanawake wanaenda kulala shule. Okay. Gladys akuje. Koro ineno nang'o? Tusaidie sisi na jembe, gambut, na upao. Opa? Na upao. Hey. Hata kama hizo vitu hakuna, alete tinga, apure hapa mpaka huko. Apure hapa mpaka huko. Aya, Bruce Mark, donje papud Kisumu. Mimi ninaitwa Bruce Mike Bongo. Shida maduong'. Na hii imesaa kuwa ni shida hapa Nyamasaria. Sasa shida yenye tunapata kwa hii watoto wanakuwa majajani. Watoto wanakuwa yatima. Bruce Nwane. Watoto wanakuwa majajani. Watoto wanakuwa yatima. Mayo Ululo. Na tunaambia wanawake yote waangalie nyumba yao. Kama umesaa kuwa na bwana yako, chimri na bwana yako, kana bwana yako. Yeah. Etoni chimri gang'o? Chimri na bwana yako. Mume mage. Hakuna kuangalia mume ya mtu mwingine. Mimi gini tek jokama okebe moro nigi oteka. Omiyo walokuru pachwa, wan joma chuo. To joma mine to? Joma mon bende nyaka bed gi maber, joma ber nikech ogi kama koro. Dhako ndiga ma kiyengo marach to ng'ato nyalo kawo. Nang'o? Dhako ndiga ma kiyengo marach to ng'ato nyalo kawo. Okay. To machuo? Kawuono war joma chuo, kuyengo wa marach joma mine. Ng'ato nyalo kawo, yes, nikech ok dikete dichuo. Yaye wuod Nyamasaria, ikoni dichuo en ang'o? Kawuono war joma chuo, kuyengo wa marach joma mine. Ng'ato nyalo kawo. Aol kodu kare wadhi mabei kocha. Awinjo ni adipo wuonu kuome. Nyoloyo e dance floor. Mama kamu wa makamu. To kod Raymond Omolo. Gi Wandai bende. Oting'o badgi malo. Adipo. Kao pap wood karachuonyo. Mago e Masakoit gi Walter Nyambaga. Hoyo matin na kora mgojana kanye Patrick Awange wacho ni ntie kodwa e chenro hodhi makauo na ntiere Ugenya uyonge wacho ni en bende mora